On boi hita marulaon, i ma di pamasumasuon ni anak ni hurianta dohot boru ni hurianta di bagasan tingki on. Molo pe dibereng hamu nuaeng songon on haroronami amang, tu amang suhut dohot inang suhut dison. Ba unang songon na manarita hamu angka inang. Alai holan on ma tangiangnami tu Amanta Debata. Dung ro panearanmuna on, dung sohot tulang on, ba panjang umur ma hamu ate, pengpeng saur matua. Boi berengonmuna haduan hagabeon ni anak dohot parumaenmuna tu joloan ni ari on. Jadi tu hamuna amanami, jumolo dohononnami mauliate. Jadi asa hupasahat hami jo hatanami tu pangoli dohot inang oroan dison. Tu hamuna tulang dohot tu hamu inang, molo pe annon tung songon dia songon las ni rohanami sipasahatonnami tu hamuna. Di mula-mula i nangkinan sesuai dohot waktu ate. Tolu ma di hami aha, gondang. Baen hamu ma di hami gondang liat-liat. Laos disi ma mula-mula, laos disi ma nang sipasahaton hami. Songon i ma dohononnami tu hamuna parmusiknami. Mauliate. Mauliate ma di hamuna. Gabe nasida tubuan anak, tubuan boru tu tingki na naeng ro. Baen damang ma. Hupasahat hami sinangkinongan ma, dipasupasu Tuhan ma i asa gabe mambahen las ni roha di hamuna. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Ba horas ma antong hamu amanami na manjalo, suang songon i ma hami na mangalean, boti ma dohononnami tu hamuna. I ma tutu. Mauliate di hamuna. Na hamu tu ari mangihut on. Amang, dipasahat hamu do tangiangmuna, ai ende do pujipujian tangiang pangidoan. Tangkas hubereng hami, i ma di mememuna. Tarida do i, songon nidokkon ni hata ni siluban, porsea hatuban simarsalenggam. Sudena na pinasahatmuna i, sai manumpak ma tu na denggan angka rajanami. I ma tutu, bah. Horas ma hami tutu na manjalo, hipas hamu na mangalean. Boti ma angka raja nami dohot angka tulang. Ima tutu. Amin. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami na sian Siantar. Dongan sahuta, sude ma na hugokhon hami. Lumobi ma dongan tubu nami na Manalu na adong di huta on. Molo tung pe dison hamu dongan tubu haha doli, anggi doli, hugora hami, las ma rohamu. Jadi haroronta sian on do tahe amangboru Sihombing. Sian hasundutan. Pangampuon nami angka nantulang, nantulang na lagu, inang bao nami sude ma hamu na pardoe hami. Asa pir ma tutu pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tutu doli nami, luju ma angka dalan ni pangomoan. Ima tutu. Siala ni angka tulang, dos ni rohanta ma i tingki i. Ala dipangido roha ni boru nami, borumuna, paneran nami, anak nami, helamuna, naeng manortor nasida, singkel badak beta baen. Jalo ma tulang gondang mulamula i, torop ma nongkan manomba hamuna, songon dia las na mambereng hamu annon. Sian hami do mula. Mauliate ma amang, amangboru Sihombing. Mauliate ma di hamu angka tulang dohot nantulang nami. Jadi songon i ma di hamu tulang nami dalan sopan. Balo parasaran ni leang-leang. Horas ma hami na manjalo. Marlipat ganda ma di amangboru nami marga Sihombing Singkait na mangalean. Jadi on pe dos ma rohanta. Sesuai tu pangkataion, ingkon berengonta do helanta dohot borunta manortor. Marlas ni roha hita, nang pe rupani hubereng angka sada on di kursi roda, sada di kursi siopat suhi. Tong ma hita marlas ni roha ate, mudah-mudahan ma pinantian ni angka ulaonta on, sai tor angka malum ma sahit, sian angka pamatang ni angka na marsahit ate. Oke, mauliate ma. Jadi on pe nuaeng di hela nami dohot boru nami. Tu jolo ma, ba adong ma mangihut hamu ito mangkawal boha baenon. Maju dua langkah. Maju ma ho tolu langkah. Hela. Maju tolu langkah. Bertahan kita di pudi. Anunga, na tajalo i antong tu dolok ma i. Jadi didadak ma muse ahana purona. I do, na nileanna i ndang lean. I do, na tape na marganti. Songon i do. Nunga asa Apala di tingki on marlas ni roha hami naung ojak hela nami dohot boru nami manjalo pasu-pasu. On pe naeng manortor ma hami. Baen ma jo lagu huria i, Tuhan Yesus tidak berubah. Gabe, Amang. Kamu malam. Oh, lama, lama. Jadi songon on amangboru, adong hasuhuton, tu jabu ni hasuhuton. Molo tung songon on pe angka tulang, tulang na hami. Tung adong pe di hamu, di bagasan hami, holit. Parsaolan, parsaolan. Dibuat parsaolan. Manjalo, hipas na patupahon. Asa hata sijodohon nami, tintin na tinopa ma hurung las ni ruma. Horas ma hamu na manjalo, sai godang ma jala. Aboha di kode. Jalo ina. Annon pe masijalangan pasahat dengke dope hami. Godang dope. Di kode dope, di kode, di kode. Hulahulam. Marlas ni roha. Laos huboan hami ma dison dengke na mokmok, dengke simudurudur. Na so margota sada nai, sada nai nama. Asa anggiat tong sauduran ma ho ito dohot angka pinomparmi tu dolok dohot tu toruan. Tu dolok dapotan na papaga na lomak, tu toruan dapotan mual tio. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, asa sititi ma sigompa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe i, Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi tu hulahulanami sagala. Baen hamu jo inang, aman pas, adong dope dua kode nai, dua kode nai di simpang opat. Di belakang ni parmusik. Dengke simudurudur. Tangiangnami do on, asa mudur hamu hu dolok dapotan ma hamu ampapaga na lomak, mudur hamu hu toruan dapotan mual na tio. Dengke sahat ma on asa sahat na uli sahat na denggan di hamu tu joloan on mamasumasu Amanta Debata. Dohononnami sititi sihompa bonang baen pangarahutna, songon on pe dengke na boi dipasahat tulangmu. Tangiangnami ma tu Amanta Debata, gok ma di hamu pasupasuna. Butong ma hamu mangallang na godang, mokmok ma hamu mangallang na otik, mauliate ma, jalang ma berenta i angka. Sai anggiat ma tang ro, mudurudur hamu tu dolok tu toruan, songon i nang indahan las. Anggiat ma tu lasna rohamuna tu angka na ro. Molo tung songon i pe on bere, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Dipaspas Tuhanta ma on, gabe ma angka hahipason di hamu, lumobi ma di hasadaon ni roha di hamuna, di parrumatanggaonmuna. Songon i ma sidohononnami tu hamuna, berenami dohot ibotonami. Boti ma. Dengke simudurudur on, angkup ni ulos sigodang rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililiti andormu. Sai marrabui ma inang parsaulian di hamu. Marsianjuanjuan ma hamu. Boru hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma inang hela. Mauliate ma di hamu angka amanami dohot inanami saluhutna. Sai tu gabena ma na dula hamu, sinur na pinamu tu angka na naeng ro. Horas hamu na pasahathon, horas hami na manjalo. Simanjuntak. PTMBB Kota Pematang Siantar. Nah, jalo. Dek kon saut do pasahutonku, sehat bapakku inna. Dek pepeng sari matua ma hamu. Sai pesta pangalapan pasupasu ma on. Pasupasu ni Tuhan na basa i. Di hagabeon, di hasangapon, di hahipason da inang da. Ro hami nuaeng angka borum dohot angka berem. Diboto ho do harorona manang songon dia. Arisan ni Manalu, Kota Madya Pematang Siantar. Otik pe isi ringgit sitio soara i, tu tiona ma i pakeonmu tu joloan on. Mangkira ma i sian na dao, manjou sian na jonok. I ma dohononku tu ho da inong da. Sai songon i ma nang tu ho ito mangulaki ho eda. Mauliate ma di Tuhan. Nunga dipatongon Tuhan be rongkap ma ho. Rongkap gabe ma rongkap horas, rongkap sari matua. Songon i na matua do i darang i. So inna hot. Molo so hot inna, kon hot ma di hatuaon, so sian haposoon. Jadi i ma i tu hamu dohot hata ni panditanta nangkin nunga di gareja i, parohon hamu. Pepeng sari matua ma na tutu on, ba pintor gabe ma hamu, ba pepeng sari matua ma hamu da eda da. Tung otik pe nuaeng siluanami, tu godang ma hinorhonna. Hatop ma hamu. Horas ma saluhutna. Jadi songon i pe hatana didok ma hami di hamu. Ale sidohonon. Songon i ma di hamu parmusikna. Asa masijou dohot angka berengkon, tongkon baen ma jolo i ma boru tinggi parombus-ombus. Parombus-ombus. Nah. Asa. I do boru Sihombing on. Ya, satu. Kantong satu, dua kali. Masukkan ke kantong jas. Langsung ke jas. Udah? Terima kasih. Horas ma di hita. Apala di tingki on marhite ma i di naung taudurhon nangkin borunta, borumu, helanami, beremi. Alani i antong, ampara sidoli, tangkas do naung diboto hamu, na las di bagasan sadari on do pasahat adat na gok parboruonta marga Sihombing. Alani i antong, ampara sidoli, tung godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Anggiat ma antong tu angka ari na naeng ro, na gabe sisada boru hita di borunta on. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimu. Molo hami di jolo, ba hamu ma di pudinami. Asa dohononnami ma antong songon hata ni na matua: Asa rura ni batang toru boi tatapos sian dolok-dolok Silindung, hami Manalu ma suhut parboru, hamu Simamora ma na gabe painundun. Alani i antong martangiang hita asa anggiat tu angka ari na naeng ro, di borunta dohot di helanami, asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Marhite tangiangta, sai tubuan anak ma nasida mangihut dohot boru, dongan nasida ma i antong sahat tu na saur matua. Alani i, ampara sidoli, di godang ni sinamot i pasahatonnami ma tu hamu manang na sadia pe annon on. Las ma rohamuna, asa titi ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe hupasahat hami, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ni on ma, pasahat ma inang. Tu dia ma tahe hasahatanna? Ndang ama nian manjalo i, na ro sitiop puro. O, i do, i do nong, tor habis do nong molo di ama i. Raja i Manalu, hami na pinus Manalu do sabotulna. Jadi, apala tingki on ma hita mangkatai marhanggi doli. Apala tingki on ninna hamu, rajanami, tulangnami Manalu. Apala tu sadari on. Jadi songon i ma di hamuna anggi dolinami. Santabi na muturang da. Di ari na uli, ari na denggan on. I ma tutu, di na taudurhon ianakkonta, berenami na gabe helamuna, borumuna na gabe helanami. I ma tu bagas ni joronta, joro ni Tuhan i marhite naposona. Anggiat ma tutu di hamuna anggi dolinami, sisada tangiang hita tu ari na mangihut. Anggiat ma i on, ianakkonta on, rumah tangga na baru, rumah tangga berbahagia, na mabiar mida Debata. Jala tarbarita ma on tu joloan ni ari on, na boi ma on na gabe sibonggoar di keluarganta, tarlumobi di keluarga ni Sihombing. Amin. Jadi songon i ma di hamuna anggi dolinami, nang di tingki on, dipasahat hamu do tu hami sian upa ni suhut i na laho jambarnami. Na tanda ma tutu hita sada boru. Tamba ni i, dipasahat hamu do tu hami tuhor ni borunta, i ma naung jinalomuna i, manang sinamotna. Anggiat ma tutu manumpak tu na uli, manumpak tu na denggan on laho pehekonnami. I ma tutu. Jadi songon i ma di hamuna anggi dolinami, molo tarsingot tu ni raja ni pargellenganta, molo adong ulaon di nasida, molo na hamu do di jolo, hami mangihuthon sian pudi. I ma tutu. Molo hami do di jolo, hamu nama mangihuthon sian pudi. Songon i ma sidohononnami tu hamuna anggi dolinami. Mauliate ma. Songon i ma nang di ho bere. Hot pe jabu i bere, hot do i marbulang-bulang. Marhot ripe bere, bere, tongtong do i boru ni tulang. Sonari bere, ai ampo boru Simanalu. Molo jolo ni tulang, tetap do i boru Simamora. Jadi tangiangnami bere, tu ari na mangihut. Anggiat ma ripe na mabiar mida Debata hamu. Ripe na berbahagia, sibonggoar ma hamuna di jolo ni keluarganta besar. Jadi songon i ma bere, songon hata ni natuatua. Tua anak ninna tu Singkoru di Purbatua. Tuan anak ma ho bere, tuan boru, donganmu ma antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Nang songon i ma di hamuna ibotonami. Ia lae. Pe so sini usima lae da. Dohononnami tongtong songon hata ni tutu ma dohononnami ito. Andor halungka ma ihot ni lombu. Tali pasang ma ihot ni horbo. Tangiangnami ito ma tu na martua Debata, pengpeng saur matua ma hamu ito, pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Jala laos patolu hali ma sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu halobuan, angan-angan di rondang ni bulan. Leleng ma hita na mangolu, sahat ma tu panggabean, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Horas ma jala gabe. Jadi, asa binuat ma inna boras minat tu hadanghadangan. Asa boras hami na marhahaanggi dohot marga Simamora. Bahen di hami musik, huhut hami marsijalangan. Oke. Ulos on ate amang dohot eda. Oke. Ina ma ate, hamu na dua. Jadi di laengku dohot ibotongku. Nomor piga do tahe hela on? Siampudan. Oh, siangkangan mangan molo raha. Boru Manjuntak nomor 2. Nomor 3 boru Manalu. Ai opat i angka pe boru Purba hian sannang nga lengkap be ate. Ate, lengkap ate. Oh, i do ate, amang, oh, nga lengkap be, nga lengkap be laengku. Oke lah, mauliate ma. Jadi di laengku dohot ibotongku dison. Lae dohot ho ito. Di las ni rohanta i di bagasan sadari on marhitehite naung tairingkon helanami on dohot borunami on tu bagas joro ni rohanta i manjalo pasupasu marhite sian naposona. Ala adat do lae ito, dalan ni tangiangnami tu laengku dohot ibotongku, pasahatonnami ma ulos sitanggo rambu. On ulos on na mura do on. Mura. Ba asa hutuhor hami mura, asa mura angka pansarian, tamba umur, las roha. Ate ito? Ai sungkun hamu do sanggol on paling-paling 120.000 on. Jadi husangajo hami do hutuhor hami. Na songon dia pe tahe ra hutuhor hami, las do roha ni laengki dohot ibotongki. Alani lae dohot ho ito. Las ma roham manjalo on. Asa anggiat tu angka ari na naeng ro. Dapot ma songon nidok ni na matua. Asa andor halungka ma togutogu ni lombu. Andor hatiti ma togutogu ni horbo. Marhitehite di ulaonta sadari on. Penggeng nang saur matua ma ho lae dohot ho ito. pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa tubu hau simartolu di dolok ni Panampar, leleng ma ho lae mangolu dohot ho. Naeng ma nian marhitehite tangiang nami dihaliangi pomparan. I ma tutu. Antong eme sitamba tua ma palinggon siobor Amanta Debata na martua. Horas ma hita diparorot. Amang parmusik. Gabe, amang, gabe. Baen jo amang asa hupasahat hami ulos pansamot tu laengku. Baen ma tolu hali. Au ma i jolo annon asa mangihut hamu, dang i? Baen. Jadi.